Kedamtang Chiti niphai kethom adap porphai 11 apor malom Kheroni Forest Range angkang joijoi pen thengpi kanghu agari ponbom pu abirta kelong ateng pen ingnam raikom asaikhi atum ketarlip asai dengponsi Langmepi Matikhula along thengpi karthang hup ihum Tata Mobile nepdun long cheklo. Thengpi karthang hup pen kevangbom agari mate Tata Mobile raikom saikhi aphan ketheklong pen ajok kekaji aphan bor-ilo. Bonta ingnam raikom asaikhi atum setame aphi aphi arplungdunsi Tata Mobile aphan nepdun long cheklo. Kenepdun long chek a Tata Mobile anumber lake AS01 JC 6312 pen kanghu athengpi do-an Kheroni Range asaihem along an vandetlo. Bangso aputhak Ranger Monsing Tisso pen kepachini ateng ke kedo-an athengpi ta segun saide lapen hithi along kedo kadokave 50,000 anbak anam doji. Bangso kenep ahut labour lapen driver atum aphan an setame nangnep long cheklo. Bonta kenep long chek bang kethom aphan ta Jengkha along kedo inut Bhola Ronghang damsi pajokdundetlo pusi thanpon. Langmepi ছাইডৰ পৰা এই আপোনাৰ টাটা মোবাইল মানে এই চেগুন ফালাৰ এখন গাড়ী মানে আহি থকা বুলি ইনফৰমেশ্যন দিছিলে। মানে সেই গোপন সূত্ৰৰ ভিত্তিত আমি এই মাটিখোলা এৰিয়াত গাড়ীখন জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। ক'ৰ পৰা ক'লৈকে লৈ যাব? লৈ যাব মানে এইটো বস্তুটো লংকা ছাইডত লৈ যাব লাগে, তেনেকুৱা নিচিনা লাগিছে। হয়, বস্তুটো। কিন্তু এতিয়া আমি সোধা পোছা কৰি আছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে। গাড়ীখনৰ লগত অহা ড্ৰাইভাৰ হেণ্ডিমেন কোনোবা গাড়ীখনৰ লগত অহা আছিলে, কিন্তু তেওঁলোকক কালি ৰাতি আমি বেলত এৰি দিছোঁ। ইতিমধ্যে এই মানে কেছটো ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ। কেইজন আছিলে ছাৰ গাড়ীত? ড্ৰাইভাৰ তিনিজন আছে। তিনিজন আছিলে। ড্ৰাইভাৰ এজন আৰু লেবাৰ দুজন আছে। লেবাৰ এজন। হয়। নে, কোনে তেখেতসকলক বনটো লৈ গৈছে? বনটো একচুৱেলি আমাৰ এই ভোলা ৰংহাং বুলি কয়, জেংখাৰ ল'ৰা নেকি, সৰুণক, তেওঁ আহি মানে ইণ্ডেমিটি বনত এই বেলত ৰিলিজ দিছোঁ মানে। Ranger Monsing Tisso bangso Kheroni Range along vandet pen ke-ongdung athengpi kanghu atum chingnangponlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.